yakoshona none karakorana amasezerano yakoranye amasezerano barimo basinya idoha ari mu nama Kinshasa kamakana ngo kuvugana na M23 ngo kuvugana na FC ngo ni ligne rouge kandi ibyo avuga ibyo byo yarabyubahirije ni ligne rouge nyine kuko ndiyigeze hagarika ibitero none ukibaza kiriya gitero cha drone cya nijoro iwacu aho abanyamurenga bahinduye abanzi kigamije iki bwana munyamakuru twara Allahumma inna uzubika min al-khabsi wal khaba'isi wa shaytan guys nshuti bavandimwe mwaramutseho amahoro no munsi ku itariki 17 abadukurikiye kuri Mibunda TV1 na Joshua TV mwaramutseho amahoro aha abantu bose baherereye badukurikira kuri Mibunda TV na Joshua TV1 turabifuriza umunsi mwiza n'ishani hirwe aho mugiye kwirirwa hose turabasaba gukora subscribe kuri Mibunda TV1 subscribe kuri Joshua TV subscribe kuri Joshua Entertainment subscribe kuri Rugenza TV aho hose na macano yanyu muzagenda mudusangaho umunsi ku wundi amasaha ku yandi musanga ariho duhurira namwe iyo niyo nzira imwe twaciye yo guhuriraho namwe abatuye imihingo yose y'isi abari muri Amerika Canada abari muri Australia abari mu Bwongereza abari mu Bubirigi nubwo bwadukoronije nabi abari mu Budage abari imihingo yose y'isi aho niho muzaza mudusanga iyo mukanze kuri Mibunda TV1 muhita mwadusanga rero amakuru yacu yo mu kino gitondo turabiyegereje kugira ngo tubashe kubana namwe mu makuru yacu muri kino gitondo tukaba turi kumwe n'umutumirwa wacu bwana Rugenza mwaramutse amahoro mwaramutse wawa Kagunju Mibunda TV1 baravuze ngo uruta kwisa umushiti tirubaru rwawe ngayo nguko bwana munyamakuru ndishimye kuba twongeye kubonana ngira ngo twari duherukanye muri weekend ku makuru twari twakoze mu gitondo twari twayakoreye Joshua Entertainment yari yabonetse yari yatembereye ahantu biba ngombwa ko dukorana na n'urubunga yego icyo gihe duherukana hashize hafi iminsi 2 yego ariko twongeye twagarutse kandi iyi mihanda ni miremire iranyerera yari hamwe igira dodani handi kazamuka kandi kamanuka ariko kubakunzi bacu nta kindi tubasaba yeme ngira ngo ko murayibona Mibunda ko murabikora neza Mibunda dukeneye ko narabivuze ubushize abantu baravuga ngo kubera iki ngo mbaye musabira 10,000 none se ni mubazega mubigeze none gatuboneka gusabaga ibirenze ivyo 10,000 ariko abantu kandi bamara karaba matukana mwe mudukurikirana ninde wabaruza ubundi ni babizane byuzure mubanze mutanga izo 10,000 no wone kongera ibindi gamwabigejeje ariko mwele kompaye mbona 10 bazabigeza rwose abe naje kuri Rugenza TV ndabashimira abantu bandako batabagira kera mu kwezi kumwengeze mu 5,243 yego niba abantu banje ahubwo bari nuko babaye ndyamirizi gusa ngayo nguko wawa nukuvuga ngo twebwe icyo twifuza ni nayo nkunga dushaka abakunzi bacu yego kuko twabemereye kubageza amakuru 5 kuri 5 nabo niba twemere kugira ngo zira notification zizahita zibagerera kugihe bamenye amakuru nabo kugihe ariko beri wacu dore ko tutaryama yego tukira aho ngaho rero turamukije abantu bari mihingo yose y'isi abadukurikirana bari muri Amerika turabakunda cyane muri abantu bacu abari muri Canada abari muri Australia abari mu Bwongereza abari muri Pays-Bas ari za Norvège abari za Finland abari za Netherlands abari mu Buholande abari East Africa ni yose abadukurikirana mwese abari Kinshasa bari mu Rwanda mu Burundi turabakunda kandi turabisiko namwe mudukunda niba mudukunda tugeze mu minsi mikuru amagifti yanyu turayakeneye tafadhali dukeneye amagifti yanyu niba ukunda Joshua Entertainment mukubite gift niba ukunda Mibunda muzamure mukubite gift niba ukunda jewe murashobora no gutanga n'urufunguzo rw'imodoka nzi gutwara imodoka ngira permis ni ABCD F nibikamyo nemero ngotanga urufunguzo nkamambageza umushaka nyo gukorero reka tubageze twinjira mu makuru yacu ya kino gitondo bwana munyamakuru idoha hari imishikirano yasinywe ejo bundi kuwa gatandatu bita ngo ni ceasefire
guhagarika imirwano kugira ngo habeho le principe des accords babone gutangira mu biganiro. Amasezerano bayasinye kuwa gatandatu, kuwa gatanu drone yarashe mu Minembwe. Amasezerano asibye umunsi umwe ku cyumweru, ntiyanasibye n'ubundi ryajoro. Amasezerano kuwa gatandatu nijoro ku cyumweru ya drone irashe mu Mikenke saa 8 z'ijoro mu Rwitsankuku. Ego mu Rwitsankuku drone yarashe yangiza. Ese wakoze ngo ese aya masezerano icyizere bahaba yahereza nta na hamwe hayubahirizwa, kandi bakaba bazi ko neza Gisegeti nta bundi yigeze yubahiriza amasezerano. Ubushize Dr. Freddy Kanike yaravuze ngo iyo Gisegeti aze ku muturo gusanzwe ngo nta banki mwaye credit, ngo kuko mu buzima bwiwe ngo yakoranye amasezerano na Vital Kamerhe arayakoshona, akora amasezerano na Joseph Kabila arayakoshona, none karakorana amasezerano yakoranye amasezerano barimo basinya Idoha ari mu nama Kinshasa kamahakana ngo kuvugana na M23 ngo kuvugana na FC ngo ni ligne rouge, kandi ibyo avuga ibyo byo yarabyubahirije ni ligne rouge nyine kuko ntiyigeze hagarika ibitero. None ukoze kiriya gitero cha drone cyane nijoro iwacu aho abanyamurenga bahinduye abanzi kigamije iki? Bwana munyamakuru, twahuye n'isi. Yego, twahuye n'isi nubwo abisi batabimenye ndetse na bamwe bari muri twe batamenye akababaro k'ubwoko bwacu twahuye nako. Twagwanyijwe impande zose, twagwanywe na leta ya Kinshasa, turwanwa na bamwe bibivume bibihayiranda tugara bitemera kwicwa kw'abanyamurenge kwa kuba iwacu. Wombwira gute njari ikibazo nibaza nanjye bwana munyamakuru tuza no kugitindaho, nibaza Idoha Katari nanga muri Amerika ni nkabo bafite ari amasezerano. Ni gute wombwira ngo bari mu masezerano y'amahoro ariko tujuru intambara zazi ko baravuga CCLF ni hagarika y'intambara kugira ngo habeho ibiganiro, haganirwe 1 2 3 mu buryo bwo gushakisha ukuntu ubone ku muti kuko bavuga ko ntabwo biganiro byokomeza mu gihe intambara zigihari. Ni mubaze mukahagarika intambara, none ico ni cizere ca mbere habone gukurikira andi masezerano y'ibizagenda bivugwa. Ariko uhereye kuri principe des accords uno munsi baraye basinye kuwa gatandatu, none n'ubundi indege za drone zirakomeje, kandi zira drone se zigagurukira ibujumbura, kandi ubujumbura bukaba buvugwa muri no ntambara y'iwacu. Ukibaza ngo se niba Kongo ikorana amasezerano na AFC ariko Burundi bwagurutsa drone wabo bukaza gutera, ese Burundi na AFC n'abanyamurenge ariyo MDP na M23 hari n'intambara iri hagati yabo gutyo? Kuko Kongo yasinya amasezerano ariko Burundi aho budeployinze iwacu ruguru ko burakoresha amadrones. Ese twaba tugiye kugira intambara sha no Burundi? Okay, no kuvuga ngo ico Burundi bukeneye ni butareba neza buzoyinjizamo, kubera kuko umuturanyi baza bacu umugani ngo inkoni kubise mukeba ngo irenze urugo. Mugiye rero uyu muturanyi ari we n'ubundi ari we bandiste wohereza n'ubundi umwanzi ushigikiye umwanzi mukumara wa muturanyi, ico gihe yanko nizovaga kuri wa muturanyi nibuca nawe mugereho. Bishatse kuvuga ngo byanga byakunda turashobora gutsinda runo rugamba rwa leta ya Kinshasa hagakurikira rw'u Burundi mu buryo bwo kwanga gasuzuguro no kwivuna umwanzi, kuko abana bari ku burinzi nijoro bategereje umwanzi wa front line, ariko mu kirere harundi kandi hasi uwo barinze mayimayi abazalendo interahamwe ingabo z'abarundi FRDC n'abacancuru babarindiye hasi. Ariko noneho kubera ko bazi ko hasi imbaraga ziri hariya kuzisheganya biri mu kubagora, noneho bagaturutsa drone hejuru. Noneho mu gihe barinze igitero hasi bakabaturutsa drone hejuru. Niyo mpamvu ubona ko abarundi bo barahakana ngo ntibari mu Minembwe, ntibari mu gace ka Minembwe kandi bari mu Rwitsankuku.
bari za mikarati bari hano za gatenga bari za kigazura bakohereza drone kugira ngo bahakane ibitero byo hasi ariko n'ubundi byo hejuru bigize gute bihari. Icyo waruvuze ca Amerika na Katare, Amerika na Katare ziri mu mpamvu zablotse Uvira kudafatwa. Bababwira bati ni mureke Uvira niyo ligne ya communication musigaranye na muri side na leta ya Kinshasa, ati ni mureke kuhafata, barababuza barababloka. Ariko noneho kuriya kubabloka kugira ngo ntibafate Uvira ko Uvira ntagari nanenye kuruta za Bukavu na za Goma. Ariko rero biteje akaga ku banyamurenge bahagurukirizwa drones buri munsi Burundi kuza kubarasa, kandi Kongo isinya amasezerano ariko Burundi bugakomeza iki bugakomeza ibitero. Yego nuvuga ngo n'ubwa mbere ku isi igihugu gifata kibuga c'indege cyabo mpuzamahanga bakakigira ico gushiraho indege zo guteroriza zo kuza gutera mu kindi gihugu. Yego Shuti bavandimwe mudukurikiye kuri Mibunda TV1 na Josh Entertainment na Rugenza TV na Joshua TV, n'abantu bose batwumva bumva ururimi tuvuga, n'abantu bose bafite influence muri biriya biganiro, cyane cyane je m'adresse kuri ku bantu le représentant bambona impa bari muri le principe des accords n'abakone nanga bari Doha, muri murakomeza imishikirano Kongo n'u Burundi bukomeje ibitero, muri ko murasinya ngo bizagere kuki, kandi uwo muhamusinyana neza muramuzi ko nta masezerano azayubahiriza, ntikwaba ari ugutumwanya ubusa. Bwana munyamakuru, urabona ko AFC idahaye ihereza icizero utagomba kugihabwa, ikabiri gushira abaturage mu kaga, kandi cyayihagurukije ari kurwanirira abaturage. Turasaba gusa icyo dusaba AFC M23 twirwana amaduwi murenge intare za Sarambwe nibahagurukane niyonka batabare ubwoko bw'abanyamurenge buri hariya muri mukaga gakomeye cyane, ko turaraswa impande zose, ko turaraswa mu buryo bwo kuri front line, ubwo mu buryo bwa infantry, ko turaraswa hejuru mu kirere mu buryo bwa aerienne, naho ko turaraswa. Murabizi ko kiriya kirere cyacu cya Minembwe ntabwo kiri asfalte, ni non asfalte, mu yandi magambo ntabwo gikingiye. Tukaba dusaba abaturage badukurikirana 5 kuri 5 batwumva ab'imihanda yose abadukurikira ku isi hose, dusaba FCM 23 ngo yagurukane niyonka inzira icishamo kugira ngo gutabagwa kw'abatutsi muri Nord Kivu n'abo muri Sud Kivu niyizi. Ntacyo tuyishinja, ntakwitagize, yakoze uko ishoboye. Yego turayishimira cyane, tuyiri inyuma, tuzohora tuyivugira, yewe turi n'abanyamakuru bayo isi zobimenye, turi abanyamakuru ba FCM 23 twirwane w'amaduwi murenge, kuko tuvuganira ubwoko. Nyuma y'ubwoko ni mu kuzimu, ni muri security, ni mu bwicanyi, ni kwa Gisegeti, ni kwa Ndayishimiye. Rero urugamba turimo kurwana nubwo gutabariza ubwoko bw'abanyamurenge buri mu kaga, buri muri terrible, buri muri situation iri enclave mu buryo budasanzwe, aho drone yayihaguruka saa 8 z'ijoro ikarasa abaturage, nukuvuga ngo ikirashaka gukora icyo bita extermination. Yego ni genocide, no kurangiza, nukuvuga ngo n'ubwicanyi bagenda bahindura mu nzira nyinshi. Ico waruvuze mushuti yaje munyamakuru Rugenza TV, na abanyamakuru bundi dukora iki? Turamenyesha, tugatabaza, tukagira inama, tukanakebura. Kuri no point tugezeho turakebura AFC ngo nireke guhereza Gisegeti icizere adakwiye atazanagira, barabizi ko nta na rimwe arobahiriza isezerano na rimwe. Icyakabiri turatabariza ubwoko bw'abanyamurenge buhaye bumarwa na leta y'u Burundi mu gihe Kongo na AFC biri mu masezerano y'amahoro Idoha, ariko Burundi bukaba bugize gute bukabwohereza drone iwacu. Drone zihaguruka i Burundi, iri wacu hari abasirikare b'abarundi hasi, nukuvuga ngo ubu nyine u Burundi nibwo buhaburasa abanyamurenge, kubera ko bazi ko bashige arico leta yabazaniye misiyo yo ku exterminer abanyamurenge. Biri mu mpamvu zituma bafata
kurangiza abanyamurenge babarasisha indege zitagira abadereva. ni ikibazo gikomeye, ni ikibazo gikomeye cyane, aho umuntu wese agomba kwibaza akabaza ngo se aba bantu icyo bashaka ku banyamurenge ni iki? Shoti bavandimwe mudukurikiye kuri Mibunda TV1, Joshua Entertainment na Joshua TV, ni duhaguruke twamagane abarundi mwizina, kuko leta ya Kongo ifite amasezerano y'amahoro, ariko Burundi bwo bukomeje iki? Bukomeje ibitero ku banyamurenge. Ikindi twagenda tuganira bwana munyamakuru, tunanibaza yego iko twicara tuvuga bwana munyamakuru, urabona ni za bindi twebwe none abanyamurenge iri iwacu twabaye nk'insina ngufi kandi tutari insina ngufi. Ngo mbwira gute titi imagine mu frère, abantu bari mu nama y'amahoro isura amajyambere, bari muri GDP, bari mu nzira ishakisha en voie de développement kubijanye n'amahoro osesuye, ariko kugeza ubu nyine bwana munyamakuru uko bari mu nama iwacu bakarasa drone, bari mu nama iwacu ko barasa drone, bari mu nama iwacu ni drone. Twebwe tuzoba bandi turamagana leta ya Kinshasa nabo bafatikanyije na leta y'u Burundi. Alerte mubyumve cyane, twamaganye leta y'u Burundi na leta ya Kinshasa. Ababishoboye abanyamakuru bose kwisi, abavuga mu Congereza, mu Gifaransa, mu Iringara, mu ndimi zose, ibinyamakuru international, abashoboye kuvuga ku radio za France 24, kuma za Al Jazeera, abafite access kuri radio, ku radio akomeye kwisi, niba dufashe berekana kababaro no kurevandika kubwo bwacu bw'abanyamurenge buri mu kaga ubugiye gukorerwa jenoside. Yego tunakebura. Ubushize numvise Dr. Freddy Kaniki avuga ngo bo bapreferaga ko iriya ntambara bari abarundi ishobora kurangira atavuye amaraso. Bwana Dr. Freddy Kaniki, n'ubundi amaraso karava, ntiyahava amaraso y'abarundi ko harava amaraso y'abanyamurenge kuko babicwa mu buryo ubwo ari bwo bwose. Rero abanyamurenge nibarengerwe kimwe nuko abanyegoma barengewe, kimwe nuko abanyabukavu barengewe, kimwe nuko abashabunda baraye barengewe hari Mayimbili na Mayimoja, kimwe nuko Masisi na Rucuru bahaye barengerwa muri bura buryo. Kandi kurengera imurenge gatwebwe ntibinasaba byinshi, ni nka kujya ku mutsi. Urabona umuntu yakomeretse hakaba umutsi umwe uhaye wagize yego uhaye uva cyane, basaba ufunga umutsi wo gufunga iriya ntambara y'iwacu mu misozi miremire ni ugufunga gusa hariya iriya frontiere ya Gatumba ifunze aferi birangiye cyane. Kandi ntitwemera ntitwemera sino kutemera, ntabwo FCN ni gufata ibuvira pi. Ariko turagira ngo tubwire abafite ijwi muri no ntambara, abahuza n'abahuzwa, niba babwire ngo niba bino niba iburyo yananiranye ni hakamwa ibumoso, niba hananiranye kubarengera mu buryo bwo mu protege kuvuga ngo reka intambara irangira atavuye amaraso n'ubundi gakarava. Ese bateze ngo abanyamurenge n'amara gushira izabone kugira ute? Izabone gutabara. Rero baza baca umugani mu kinyamurenge ngo uza gutabara wiwe ntazayambura, bivuga ko utazubanza kureba aho kandagira ngo wenda ube wanavuga ngo ningwa ngo urakuramo imyenda ngo kugira ngo utaja kuroba. No, uriroha ukumeze ukabanza ukamurokora, ibindi ni badaye. AFC ni irengera abanyamurenge, imishikirano izabone gurote izabone gukomeza. Shuti bavandimwe mu dukuru kirana kuri Mibunda TV1, Shabunda aho bita Mayimbili na Mayimoja hari hafashwe n'ingabo za AFC ziyobowe na General Sultan Makenga. Ubu ngubu aho ngaho naho hari indiri y'interahamwe nyinshi cyane zari zigoye ngo abaturage noneho ejo bagize gute barahigaruriye. Yego mu gace ka Masisi ibitero birakomeje, ariko n'ubundi leta ya Kongo iri kuri Tadenwire n'ubundi irakomeje gira gute ikomeje gutsindwa no kubera ko hoya kurumva gukoresha amadrone buriya n'ugutsindwa no guhahamura no kugira ngo berekane ko intambara yavuye ku rundi rwego, no bica umwanzi mwinshi bo hapfuye ababo bakeya, ariko bakoresheje iki? Bakoresheje amafaranga. Intambara zigenda zigwangwa mu buryo bwinshi, ariko kandi ingusho nimwe nukubatsinda. Bizanga byakunda bazogera gute bazotsindwa. Ico twasezeranyije abarundi nta munsi numwe imurenge hazohinduka
Uburundi kandi Uburundi ntibabugwana ngo bufatire imisozi ngo umunsi umwe uzace mu gitondo habaye iwabo. Nshuti bavandimwe badukurikiye kuri Mirunda TV1, urwitsa nkuko yarashwemwo na drone nijoro, le dégât ntiziramenyekana ariko kandi yararashe kuwa gatanu Imana ikinga ukuboko nuno munsi yarashe ntituramenya madega ariko nyine ukwaza kumera byose abantu no kuzihanganira turi mu ntambara bakabyumva bakabisobanukirwa, tukamenya ko umwanzi yaje kutwica ubundi kubyifuzo by'umwanzi yagombaga kurasa rwitsa kuko akarasa na minimbwa akarasa agasibasiba kuri carte y'isi imurenge yakibagirana ariko imurenge hazobaho n'ibyacu bizobaho nubwo batabishaka. Yego, amakuru yacu nakagenda kagaruka. Yego, reka tube ducumbikiye aha naho mukanya madu w'imurenge intare za salamu.